Pasal simi cengzaka edisini acuklaimu aboni sekangno tungplalai mani pati murok pati ka aboni bagai no tong kecang kifili tu bunani bagai tong kecang naikol therok ni naikol mung sangrong salo tipramo tharok ni naikol lete TVF ni samung khlainai rong bisingo walai mani nuksaka khumlungo pati murok dukuman ka khorri khoroktam borok no sabai rezaka thangphai khlainani malkhu difoni simiromui sarik jora deino ajora rogo tungplalai tongmani tong kecang rok kifili tu bunani bagai naimthang bahini rokni naikol thairok ni bisingo bo ne samung khlaimao bo joli murok nukjaka obahai tong kecang ni satok murok khlaimani khumlong ni logio tai kupuni gana gini amsani tongnai lukurok bo haino jingzalo kalaiden nangkha puila different ni chuba mungrunai IPF tini amung khlainai ro atkasa khlai phaiye aboni logio tai wasapuro Greater Tipraland ni mungoi Tipramotha edisi rokno naharnan no teibo kebo mung khlaima bai aro walai murok kotor kukungmani ajora wono nukjaka patalkonani TVF rokno bo oba haikeno walai laima rogo belekeno jingjalo kalaimani obahaino wansung mung robo nukjaka thairok seglaimani bisingtibo dal bidal walai mung obahaino thungkrungni naikol nairokni wansung mung borokni silchamung oba haikeno kedengma salok romibo hatai rokni bisingtibo thungkrungni naikol mung rokni bisingti rokbo tebo aro hukumu rokbo belekeno deramungo kalainani nangkha ajorao hastirokni bisingti robo chukuchi bodolni samung khlainai rokni bisingono deramung rogo kalaima bai tongkusang rok gri ikmani nukjagui tongo abono kebeng mung rok phunuka abono tei kami hatani lukurok kebengai basalakya tongkusang gri ngui tongmano tei Bio report Channel Dinra